Nabi jan nate ngendikan, "Cung layat khula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi neruskan dawuh illa ayyataqammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, tang ra nyaur tau, opo tau. Di masjid kadang tinggu, kalau ora tinggu, misalnya Rukin diundang pengajian masjid, urunan narik orang kampung sungkan, ke masjid tak wes kena bisa roe, 500.000 dijupuk kas, kok gue yakin halal lu biye, mau ngamalin ini ada di dalam masjid, sebelum di kana kue mergomubal, kalau sering kentak kok pengurus masjid, Gus ke masjid wonten kas 5 juta, nah pengajian tak kayak nom balik asal tora. Tak jawab selalu mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari itu nggo-nggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran wis aku jawab apa iki. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid, misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalah kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah karo-karuan. Malah tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nek ketemu pangeran harus tanggung jawab. Dadi aku kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku sampe kapundhut itu nggih guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu Al-Khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah itu jangan. Nah, pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya, bapakku kadang aku salah itu terus tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri. Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar bahasa Arab itu. Ketika saya dihisab yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsih. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak enggak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene iku. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yakfuan. Karena wong sing lomo sing apian ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah itu karim, ciri utama karim itu gampang, sempurna. Hisab binafsi itu, cocok. Nah, kalau kok ketemu orang pekeh, perkara duit gue salam template, gue balik, oke, so pasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan, aku suka, duit samono, Jadi ngadepi pangeran itu gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran.
Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Ya gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul ilhawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biamin kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi ya berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul ilhawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wasama abanaina bi aidin. Nah, apa maknane wasama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Maknane aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing diboten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirine. Ora yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata. Lha ngene kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Oh, kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Cikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut.
Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh rugen, ben nyileh HP-ne ben tak nggo SMS Mustofa. Nyileh apa jaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabu. Iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustofa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kadang mungkin wong Jakarta baleni meneh Wonokromo mbojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma wae kurma iku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nah, wae wong mukmin ben kita tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, sering ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Itu duduk perkara nek nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nek ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darang itu jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek seudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku gak berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomong nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhakkorot itu oleh dipangan. Kabeh ulama nih bagaimana nak muhakkorot yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya kau tekek lah separuh ceblok terus kue biasa melarat. Nah aku biasanya yakin ini cek taruh, kok ini tekek kok cek separuh. Itu berarti sing duwe rawan boleh. Ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waro'i suhton. Ana waro'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupo. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra itu buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta oke Gus terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa kripik aku marung ning gone ruhe. Ora oleh meneh.
Niki gedang piro? Kalian Gus kula tumbas. Nah, bareng ape mangan kripik. Lah kripik piro hen? 1000 Gus bayarne. Terus piro hen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah, jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu saniyasa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sifat. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek rukin, gak asal sandalnya kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja. Kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menjadi dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama saudara karena Bariro itu cah dalam terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Bamun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu lah privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di dialah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nanya ke Bariro mesti sedekah, mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Rukin yo gedeng tenan. Misalnya Rukin yo gawe teh aku. Bariku Rukin yang jeding. Sebagai wopo nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora sak pamit ubi teh ora ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing. Iku goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Dhuwit hidup dan mati. Apa kan? Dhuwit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akal. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang esuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Numpak kok Giwangan, kula sering ngriyen numpak kok Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang, kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gak sap apa nyileh apa piye dadak aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kowe ra bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sagep ae ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artinya maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misale kowe min awalin apik kodo. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo, bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok.
Terus dia mau membetah kok mau muni monggo. Soalnya aku ora rido aku. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat cerita jika fisairil ukut. Semua ulama membolehkan akad mu'athor di semua akad. Mane kayak marung itu kan nggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ora ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate kontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah santu gue bakso yang kecupulai, walhasil jajan umpapan tak hitung pulai moron kos-kosan kukus untuk arto, piro orang pulai gara-gara bakso kayak gitu lah. Umur kalau DPD, tadi saya ketahui sebuah gini, cupulai jajan umpapan tak hitung pulai. Wah, repot. Jadi eleng-eleng deh, bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, yang kau ini akrab, jubli saya kibus wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, bangun, wah salah juga sih. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu.